kočracin Lenka. Otkako Lenka ostavi, košula tenka lenena, nedovezana na razboj, i na nalomi otide tutun da redi v monopol. Lice toj se izmeni, veđi padnaja nadolu i usti svija koravo. Ne beše Lenka rodena za tija pusti tutuni žlti otrovi, za gradi kitki rozovi. Prva godina pomina, grutkav srce i legna. Vtora godina namina, bolest jav gradi iskina. Treta godina zemjata na Lenka pokri snagata. I noće koga mesečko, gropiso svila viješe. Vetrčok tiho nadneja, žalna i taga reješe. Zošto ostana košula nedotkajena, košula beše darovna.